אקעי א גוטן ערב שבת טייערע חברים, האלט דא ערב שבת ויגש, שוין באלד שבת. אזוי כדרכי איך גיי רעדן עפעס א נקודה וואס ליגט מיר אין קאפ וואס איך וויל דורכשמועסן, און מ'וועט שוין זען וויאזוי מ'קען עס אריינשטופן אין די פרשה ערגעץ. ס'דא אזא מין אזא מין זאך, ס'דא אזא מין זאך, ס'דא מענטשן, סאמטיימס רופט מען זיי צדיקים, אבער ס'דא אזא אזעלכע סארט מענטשן, אמאל רופט מען זיי צדיקים אדער חסידישע אידן אדער דערהויבענע אידן, זיי זיי גייען ארום אלעמאל מיט אזא שמייכל, אלעמאל זענען זיי אלעמאל זענען זיי מורא'דיג העפי, אלעמאל כאילו די לעבן גייט זיי גוט, אזוי טרעפסטו אזעלכע מענטשן, מ'טרעפט זיי אויף די גאס. ער שמייכלט, ער איז נישט נאר ער שמייכלט, אמאל איז ער ממש אזוי אין עקסטעסי אויכעט רוב צייט. עס זענען אסאך מאל מענטשן וואס אונז וואס אונז רופן קלאמפערשט כאילו אונז, איך מיין די די אידישע נארמאלע אדער בכלל מענטשליכע קוק זאגט דאס זענען די מענטשן וואס זענען צדיקים, דאס זענען די מענטשן וואס מען דארף ארויפקוקן צו זיי. למעשה ווען מען קוקט, איך האב נישט געוואוסט, די וואך איז דער, יא איך וויל רעדן א איזשביצע נקודה, איך וויל מסביר זיין עפעס וועגן דעם. די די מענטשן, בלי נדר, די מענטשן וואס אונז רופן צדיקים, זיי זענען מענטשן וואס האבן א גוט, מאכן א, האבן א גוד טיים למעשה. מען טרעפט אז מען גייט אין די גאס, עס איז א מורא'דיגע דבר פלא, איך מיין רוב מענטשן ווייסן נישט וועגן דעם, וויאזוי הייסט דער יענער גוי האט געזאגט, וואלדען, הענרי טערא זאגט, מאסט פיפל אר ליווינג א לייווס אוו קווייעט דעספערעישאן. און ס'איז דא אמאל א מענטש וואס מען רופט אים א צדיק, אבער למעשה וואס איז ער? ער איז דער מענטש וואס ער גייט ארום מיט א שמייכל, ער גייט ארום מיט תענוג, ער לעבט לעבט אין אזא עולם התענוג, אלעמאל גייט אים גוט, ער טוט, און נישט נאר דאס, א גרויסע זאך חלק, מען קען האבן אזוי א טענה אויף אים, ס'קען קומען אזוי א בעל הבתישע איד, אזוי א מער איינער וואס ער ארבעט נעבעך א גאנצע וואך, אזוי ווי מיך, אדער אנדערע מענטשן, ארבעט א גאנצע וואך און. ער מוטשעט זיך, די לעבן איז נישט קיין לעבן פון תענוג, א לעבן פון א מענטש וואס איז נישט, וואס איז א נארמאלע מענטש, ער איז א לעבן פון רוב רוב ימיו עמל ויגיעה און ער מוטשעט זיך אויף פרנסה, ער מוטשעט זיך אויף מיט זיינע קינדער, ער מוטשעט זיך מיט זיין וואס ער איז, אמאל אפאר אמאל א וואך, אפשר אמאל א יאר, איך ווייס האט ער עפעס א עפעס א זמן פון תענוג, האט ער עפעס אזא ענדזשויט ער, כאילו זיין זיין נקודת הכובד פון זיין לעבן איז זיך ענדזשויען, עס צו זיין זיין פרייליך, זיין לעבעדיג, אבער אזוי גייט ער ארום, גייט אין די גאס, זייער ווייניג מענטשן שמייכלן, אסאך מאל, אמאל געשעט אזא מעשה, איך קום אריין אמאל אין די ארבעט אינדערפרי, און איך ווייס איך האב א שמייכל, איך ווייס אפשר האב איך עפעס געלונגען עפעס א חידוש יענע אינדערפרי אדער עפעס אזוי, און דער גוי דארט אזוי, וואס שמייכלסטו? איך זאג, שטייט דארט א גוי ביי די טיר. און ער זאגט פופציג מענטשן זענען דא אריינגעקומען אין די טיר קיינער האט נישט געשמייכלט נאר דו האסט געשמייכלט ווער האט דיך געגעבן די רעכט צו שמייכלען? און מ'קען האבן טענות, מ'קען ממש האבן טענות, ס'הייסט דו רופסט דיך א צדיק דערווייל וואס איז א צדיק? א צדיק איז אזא סארט מענטש וואס א גאנצע ער איז נאר פשוט מקפיד אלעמאל צו זיין בשמחה, ער איז מקפיד זייער שטארק אויף די מצוה פון זיין בשמחה, אויף די מצוה פון זיין בדביקות, אין אנדערע ווערטער ער טוט וואס איז אים די מערסטע געשמאק, וואס איז אים די מערסטע געשמאק? צו דאווענען, צו לערנען, צו טראכטן פון גאט, צו האבן דביקות. און ער טוט דאס א גאנצע צייט. און אין אנדערע ווערטער, אינסטעד פון וואס וואס די נארמאלע בליק, וואס לכאורה זאגט מען על פי פשט אז א פשוט'ער מענטש איז איינער וואס ער גייט נאך זיינע הנאות, און א צדיק איז זיך מתגבר, א צדיק איז לכאורה דער וואס ליידט כאילו, וואס ער איז זיך מתגבר, דער וואס טוט וואס איז ריכטיג, למעשה ווען מען קוקט ארום, על פי רוב די צדיקים, און ס'איז אמת אפילו נישט דווקא צדיקים וואס טוען אין דביקות, אפילו איינער זאגט מאראל, מאראל איז א מורא'דיגע תענוג פאר די נפש, איינער וואס קען זיין טאטעלי ריין, טאטעלי עטיקעל, איינער וואס קען זיין טאטעלי ריכטיג, אלעס וואס ער טוט איז משא ומתן באמונה, ס'איז דא אין דעם א געוואלדיגע געשמאק, ער לעבט אין א, ער לעבט אין א עולם התענוג, אין אנדערע ווערטער, ער איז פונקט פארקערט, ער איז זיך מוסר א מסירות נפש, זיין התגברות אויף די וועלט איז אין א געוויסע זין זיך מתגבר זיין אויף די עמל ויגיעה פון די וועלט, אויף די אויף די הכרחיות, אויף די אויף די זיך צווינגען צו ארבעטן און צו טון זאכן, ער זאגט וואס הייסט די וויכטיגסטע זאך איז דאך צו זיין בדביקות, איז איך גיי מוותר זיין, איך גיי נישט ארבעטן אזויפיל פאר געלט, אדער איך גיי נישט טון אנדערע חובות וואס מענטשן וואס זענען די חובות פון די מענטשן, וואס זענען ישוב העולם, מען דארף ארבעטן, מען דארף טון זאכן וואס זענען נישט געשמאק, און ער זאגט ניין, איך בין אזא סארט צדיק, איך בין א גאנצע טאג בדביקות, איך טראכט נאר פון גאט, איי וואס וועט זיין פרנסה, די אייבערשטער וועט שוין העלפן, וואס וועט זיין מיט די אלע חובות וואס א מענטש האט, די אייבערשטער וועט שוין העלפן, ער האט בטחון. למעשה די בעל בטחון איז דער גרעסטער בעל תאווה אויף די וועלט, דער גרעסטער בעל בעל תענוג, דער גרעסטער בעל שמחה, עס איז דאך אזוי במציאות, מענטשן, און סאמטיימס עס פילט זיך ממש א טענה, עס פילט זיך ממש א טענה אויף א מענטש, ער טרעפט איינער אין די גאס, ער איז דער חסידישע איד, ער איז דער צדיק, ער איז דער עובד, און למעשה דו ביסט דער וואס לעבט זיך א גוטן טאג, און איך בין דער וואס. איך לעב אויף די וועלט, איך דארף זיך מוטשען, איך דארף גיין אויפשטיין אינדערפרי, איך דארף אויפשטיין ווען איך בין נאך מיד, ווייל איך גיי צו די ארבעט, דו דארפסט, דו ווען ביסט מיד שלאפסטו, ווייל ווען נישט עפעס א גרויסער רבי, ער דאווענט 12 אזייגער פאר נאכמיטאג, פארוואס? ווייל ער דארף דאך דאווענען מיט מורא'דיגע דביקות, ווען מ'איז מיד קען מען נישט דאווענען מיט דביקות, ס'איז א פאקט, מ'קען נישט. איז ער שלאפט זיך אויס און ער האט זיך דביקות, און דער פשוט'ער מענטש, דער ארבעטארער, ער נעבעך שטייט אויף פארטאגס און ער מוטשעט זיך אין זיין לעבן. און ס'גייט אסאך ווייטער פון דעם די טרוניא, די טרוניא גייט אסאך אסאך, ס'איז א זייער א טיפע טרוניא, זייער א טיפע טענה, אמאל זאגט מען, כ'וויל פארציילן א מעשה, ר' נחמן ברסלבער האט, ס'איז אמאל געווען א פייער אין ברסלב צו אין אומאן, כ'דענק נישט וועלכע, אין איינע פון די שטעט וואו ס'האט זיך, וואו ער האט געוואוינט, און ר' נחמן איז אוועק געפארן גלייך נאכדעם, האט ער געפרעגט דאס דאך פאסט נישט, דער רבי דארף דאך מיט זיין מיט די שטאט און די צרה פון די שטאט און די און די זיך משתתף זיין בצער, אפשר העלפן שאפן געלט מ'זאל צוריק בויען די הייזער וואס האבן זיך פארברענט. זאגט ר' נחמן, קוק, די פייער איז געשען צו מיך אויך, איך האב אויך דא געהאט נכסים, איך האב געהאט אפשר א הויז, איך האב געהאט אפשר זאכן וואס זענען פארברענט געווארן, ס'איז נישט, איך בין נאר, די צרה איז געשען צו מיך, נאר וואס איז מיט מיך, איך האב גלייך האב זיך מתבונן געווען, אז אלעס וואס דער אייבערשטער טוט איז א טובה, און איך האב, איך האב אריין, איך בין אריינגעגאנגען אין די התבוננות, און ביז איך בין געווארן אזוי פרייליך, אז עס איז מיך שוין אינגאנצן נישט קיין נפקא מינה אז די שטאט האט זיך פארברענט. יעצט, ס'פאסט אבער נישט, ווייל די אנדערע מענטשן האלטן דאך נאכנישט ביי מיין מדריגה צו פארשטיין אז אלעס לטובה, אז ס'איז א מורא'דיג מקבל זיין בשמחה. איז איך מוז פשוט, איך מוז א, איך מוז. איך מוז אוועק גיין ווייל ס'פאסט מיך נישט מצד דעם מקבלה, די געוואלדיגע קבלת יסורים בשמחה וואס איך האב, קען איך נישט זיין דא אין די שטאט וואס די מענטשן זענען נאך מענטשן, נאך בשר ודם, זיי האבן געהאט א גרויסע צרה. סאו, דאס איז א, מ'קען דאך ווייטער פרעגן, סאו איז די תירוץ אוועקצולויפן? בלייב דארט, בלייב, בלייב. בלייב דארט און מאך זיך ווי דו ביסט סעד, אפשר דאס איז א וועג. אבער דא איז דא א געוויסע א געוויסע טענה, א געוויסע אזויווי א פראבלעם וואס מענטשן, און איך וויל זאגן די כאילו תירוץ פון די פראבלעם, וואס איז די תירוץ אויף דעם? וואס איז די וואס איז די תירוץ אויף דעם? כ'מיין ס'איז דאך א ריכטיגע טענה, וואס וואס דו פארסט דו לויפסט דיך אוועק, דו דא די וועלט איז, דער ליובאוויטשער רבי האט דאס געטענה'ט למשל זייער שטארק, אז ס'איז דא ס'איז דא אזעלכע חסידישע ווערטער אפילו אין חבד, אין חבד האט איינער געזאגט אמאל אז די חסידים פון די מיטעלע רבי איך ווייס האבן נישט געדארפט משיח זאל קומען, עס איז דא אזעלכע חסידישע מימרות ממש, וואס דארף וואס איז משיח? מען זאל זיין א גאנצן טאג דבוק אין גאט, מען זאל טראכטן פון אלוקות, נו דער וואס האט זיך געדרייט ביי די רבי, דער וואס האט געלערנט חסידות, דער וואס ער ליגט אין דעם א גאנצע טאג, ער איז שוין דארט, וואס דארף ער אז משיח זאל קומען? און דער לעצטער ליובאוויטשער רבי זאגט אז דאס איז דאס איז א שרעקליכע זאך, וואס אקעי מילא אין הכי נמי, אני את נפשי הצלתי. דו ביסט דאך, דו לעבסט דאך אין א וועלט כאילו משיח איז שוין געקומען, אבער וואס מיט די רעסט פון די וועלט? וואס מיט אלע, וואס מיט די פשוט'ע לעוועל? וואס מיט די געלט? האסט שוין גענוג געלט? אה, משיח איז נישט געקומען. נאר וואס, דו ביסט זיך מתעלם, דו מאכסט זיך נישט וויסנדיג פון א געוויסע חלק. דו מאכסט זיך נישט וויסנדיג פון א געוויסע חלק פון די, פון די וועלט. איז כאילו, ס'איז נישט אויסגעהאלטן די, די אנטלויפן אדער די התגברות, די וואס מ'זאגט מקבל זיין בשמחה. ס'דא אין דעם עפעס א טענה אז כאילו איז נישט אויסגעהאלטן, כאילו דו ביסט נישט. דו ביסט זיך נישט משתתף און דו ביסט נישט לעבסט נישט אויף די עכטע וועלט וואס איז א וועלט פון עמל ויגיעה פון צרות פון פראבלעמען און דו דו ביסט דאך אזא בעל תאווה דו אנטלויפסט דיך אויף דיזנילענד און וועלכע דיין דיזנילענד הייסט הייסט כוונת רש"ש וואס הייסט דו ביסט דו ביסט מער ווייניגער אויף די לעוועל פון א מענטש וואס אנשטאט פון ארבעטן גייט ער יעדן טאג אין דיזנילענד ער גייט און נעמט דראגס יעדן טאג וואס וואס פאר א מין זאך איז דאס? איך מיין אבער אז דאס מוז זיין א טעות ס'קען דאך נישט זיין אונז האלטן דאך אלע אז די ריכטיגע זאך די ריכטיגע תכלית פון א מענטש איז נישט צו לעבן אויף נישט צו לעבן אין דברים בטלים א גאנצן טאג, די תכלית איז דאך טאקע אמת'דיג צו זיין א צדיק, צו זיין צו זיין מקבל זיין בשמחה, צו טרעפן גאט איבעראל. און ס'איז אמת, ס'הייסט ס'איז טאקע אמת אז און ס'איז טאקע אמת מ'דארף דאס כאפן אז די זאך פון זיין א צדיק, די זאך פון זיין איינער וואס איז דבוק אין גאט א גאנצע טאג, איז טאקע א זאך פון האבן א גוטע לעבן, ס'איז נישט קיין זאך ווען מ'רעדט פון מקבל זיין יסורים באהבה, מענטשן מיינען אז קבלת יסורים באהבה איז עפעס אזא מין עפעס אזא מין מרה שחורה'דיגע עבודה, עס איז עפעס אזוי, מען וועט זיך מתגבר, מען וועט זיך מסגף זיין, מען וועט האבן צרות און פראבלעמען, אה, מען וועט זיך מחזק זיין, מען וועט זיך מקבל זיין באהבה. קבלת יסורים באהבה רעדט זיך אז די מציאות איז אז עס איז דא יסורים, דאס איז די פאקט, אז עס איז דא פראבלעמען. און וואס איז דא צוויי ברירות, דו קענסט עס, דו קענסט זיין אנגעצויגן וועגן דעם, קענסט זיין צובראכן, און דו קענסט זיין צופרידן, איז די קבלת יסורים באהבה איז פשוט א וועג וויאזוי צו האבן א פרייליכע לעבן, עס איז פשוט א וועג וויאזוי צו האבן א מער געשמאקע לעבן דורך דעם וואס די וואטעווער וואס וואס זאל נאר זיין די טריק אין דיין מח וויאזוי דו ביסט זיך מסביר אז וואס די אייבערשטער טוט איז גוט אדער אונז פארשטייען נישט אדער אונז פארשטייען יא מען טרעפט עפעס א מעשה וואס עס זאל נאר זיין די וועג וויאזוי מען איז מסביר פאר די מענטשליכע מח און מענטשליכע שכל מענטשליכע הארץ אז. אז ס'איז גוט, אבער על כל פנים די פוינט פון דעם איז נישט אז עפעס אזא מין. מרה שחורה'דיגע עפעס אזא קבלת עול'דיגע זאך, אה מ'דארף דיך גלייבן. די פוינט איז אז אז יא, יעדע איינער וויל פשוט האבן געשמאק, און איך בין דער וואס ווייסט ווי אזוי עס צו טון. דער צדיק און און דער רשע, ביידע זוכן די זעלבע זאך, ביידע זוכן תענוג, ביידע זוכן צו האבן א גוטע לעבן. דער צדיק האט אויסגעפיגערט ווי אזוי מען טוט עס. די וועג ווי אזוי מען טוט עס איז, אזוי ווי מען זאגט, דו זוכסט עולם הבא, דו זוכסט, וואס מיינט עולם הבא? עולם הבא מיינט איך האב אזא סארט לעבן, איך האב אזא סארט תענוג וואס ווערט נישט נתפעל פון דעם וואס איך האב חובות אין די באנק. פארוואס? ווייל איך בין זיך מחזק, איך בין זיך משמח מיטן אייבערשטן. און ממילא באמת, איך מיין אז באמת איז נישט שייך צו פרעגן די טענה, אה, סאו דו ביסט פשוט א בעל תאווה, דו ביסט אנדערש פון אנדערע מענטשן. אלע אנדערע מענטשן זענען בעלי תאווה, זיי זענען נישט קיין מוצלח'דיגע בעלי תאווה. זיי ווייסן נישט ווי אזוי צו אמת'דיג קענען לעבן געשמאק, אבער ס'איז נישט פשט, און אזוי ווי די מעשה פון ר' נחמן אדער אנדערע אזעלכע מעשות וואס מען קען טרעפן, נישט פשט איך בין א איך בין א אכזר, איך פייף זיך אן, איך האב נישט, איך פייף זיך אן פון די פראבלעמען פון די וועלט, ס'איז פונקט פארקערט, און אסאך מאל איז עס בפועל ממש פונקט פארקערט, איך האב מער צרות פון יעדע איינער, איך האב, דער צדיק זאגט, איך האב אסאך מער צרות פון יעדע איינער, איך פארשטיי זייער גוט וואס דו רעדסט ווען דו זאגסט מיך אז די וועלט איז א וועלט פון צרות, ס'איז א וועלט פון עמל ויגיעה, ס'איז א וועלט פון חיי צער. איך פארשטיי זייער גוט, נישט פשט איך איך בין איך האב איך בין געבוירן אויף א בארג איך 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 לעב זיך א גוטן טאג, איך פארשטיי זייער גוט און איך בין איך עס עס איך עס די אלע צרות אזוי ווי יעדער איינער, אבער נאר אבער אבער איך בין זיך מתגבר אויף דעם, דו קענסט נישט האבן זיין דזשעלעס, וואס ביסטו דזשעלעס? איך האב נאר איך האב אלעס וואס דו האסט, איך האב אלע פראבלעמען און אלע יצר הרע'ס און אלע אלע קלייניקייטן, אלעס וואס דו האסט האב איך אויכעט. נאר איך בין זיך מתגבר אויף דעם, איך בין, איך, איך, איך אבער ווייס ווי אזוי מען קען טאקע האבן א גוטע לעבן. און איך מיין, איך וויל זאגן אזוי ווי רעדן וועגן, וועגן יוסף הצדיק, עס איז דא ממש אזא סארט מעשה, מען דארף, מען דארף כאפן די מעשה. עס איז דא דא א גרויסע צרה פון א, פון אפאר צדדים, דאס הייסט, יוסף איז פארלוירן געווארן און יעקב אבינו זיצט, זיצט אין, זיצט אין, אין ארץ כנען, ארץ ישראל, און איז צעבראכן. און מען האט שוין צוגענומען יוסף, בנימין און שמעון, און יוסף ער פייפט זיך אויף די גאנצע מעשה, יוסף דער בעל השמחה, דער בעל דער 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 וואס וועגן אים וויינט יעדע איינער, ער וויינט נישט, און ער שפילט געימס מיט יעדע איינער, אה ענק זענען געקומען, אה ענק גייט גיין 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 ענק זיך בוקן פאר מיך, יעצט וועט מקיים זיין זיין חלום, מען קען מען קען טענה'ן אויף יוסף און אויב מען פילט יהודה וואס ויגש אליו יהודה וואס ער קומט און ער זאגט אים די דרשה למעשה דאס וואס ער זאגט אויב לויט מיין פשט ער שרייט אן יוסף דו מאכסט זיך א לעבן whoever you are איך ווייס נאכנישט ווער ער איז אבער דו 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 לעבסט זיך א גוטן טאג ס'איז דא א גאנצן אין די וועלט אין די גאנצע וועלט איז דא א רעב אבער דו האסט זיך מסדר געווען דו האסט זיך שוין געהאט עפעס א חלום צו איך ווייס וואס האסט עפעס א וועג רוח הקודש, דו ביסט א העכערע מענטש, דו האסט זיך מסדר געווען די גאנצע זאך, דו זיצט זיך אויפן שטול, און דו שפילסט מיט מענטשענס לעבנס, דו זאגסט אה דו דארפסט קומען מיט די, איך דארף בנימין זאל קומען, איך דארף דיין ברודער זאל קומען, האסט גע'גנב'עט, דו מאכסט, ביסט דיך ביזי מיט די מיט די צדק און די יושר, ווער ס'האט גע'גנב'עט דארף מען מאכן א קנעכט, ווער ס'נישט נישט, און ער זאגט רבונו של עולם, דו דו נישט דאס, מיר זענען נישט אין די וועלט וואס אונז האבן די לוקסוס, אסאך מאל זעט מען ווען מענטשן זאגן מען דארף זיין מאראליש אויף געוויסע זאכן. זאגט ער יא ביסט גערעכט אבער איך האב נישט די לוקסוס צו זיין מאראל איך דארף דאך סורווייוון איך דארף דאך איך דארף דאך מיין טאטע זאל איבערלעבן עבדך הרע ואת הנער איך האב דו ביסט גערעכט אז לפי די שכל איז דאך זיי האבן דאך אזוי געזאגט אין די סוף לעצטע וואך לפי לפי די חק ווער ס'האט גע'גנב'עט איז אים אים דארף מען מאל לייגן אבער איך האב נישט דא קיין לוקסוס צו זיין מאראל איך קען נישט איך קען נישט איך האב נישט קיין לוקסוס צו צו נעמען א גאנצע שבת און זאגן, איינער וועט זאגן וועגן שבת, יא, ס'איז זייער גוט פאר רייכע מענטשן צו מאכן שבת, איינמאל א וואך וועט ער לעבן בחיי תענוג, אבער אונז זענען דאך ארעמע לייט, אונז זענען דאך מענטשן, אויב מ'זאל נישט ארבעטן שבת, וואס האבן די אידן געזאגט אין פארשידענע תקופות, אויב מ'וועט נישט ארבעטן שבת, וועט נישט האבן קיין קיין צאלן די רענט, וועט נישט קענען לעבן. יא, איך בין זייער, שבת איז א געוואלדיגע זאך, איך קיין נישט, קיינער נישט קעגן די קאנצעפט פון שבת, אבער ס'איז א גוטע זאך פאר מענטשן וואס זענען עשירים, ווען משיח איז שוין געקומען. און יוסף. יוסף למעשה אין די גאנצע ענין וואס ער זאגט איז, דו מיינסט דו האסט צרות, דו מיינסט דו האסט פראבלעמען, דו, דיין ברודער איז פארלוירען, דיין טאטע איז צעבראכן, דו חכם, איך האב אסאך, איך בין די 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 סאבדזשעקט פון דיינע פראבלעמען, מיין פראבלעם איז 10,000 מאל גרעסער געווען און איז נאך אלץ ווי דיינס, מיין צער, מיין אז דו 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 פארקויפסט מיך און דו שיקסט מיך אין מצרים, און דו ביסט דער, דו ביסט דער וואס קאמפלעינט נאך, דו ביסט דער וואס קאמפלעינט נאך אז אז ס'איז דא פראבלעמען, און און איך דארף זיך משתתף זיין אין דיין צער, איך דארף פארשטיין, מיין פראבלעם איז דאך אסאך אסאך בעסער, אסאך טיפער, אסאך, מיין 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 בדידות וואס איך בין דא אין מצרים און איך האב נישט קיינעם וועם צו רעדן, ס'איז אסאך א גרעסערע פראבלעם, און וואס, און וואס, און קוק אויף מיך, און איך פייף זיך אן, איך איך בין אין די אין די. וויאזוי הייסט עס אין די בית פוטיפר פון שר פון מצרים, און איך בין ישמע ויהי השם את יוסף ישמע איך טראכט פון גאט, איך זאג וואס וואס די אייבערשטער איז נאר עפעס אין יעקב אבינו'ס הויז אין כנען, די אייבערשטער איז אויך אין פוטיפר'ס הויז, און אויך ווען איך בין א קנעכט דארט איז אויך, און איך איך מאך זיך א לעבן, נישט נאר איך מאך זיך א לעבן, איך מאך זיך א לעבן אויך בגשמיות, איך ווער איש מצליח, פארוואס בין איך א איש מצליח? א איש מצליח איז איינער, מען קען זען אין די וועלט מענטשן וואס זיי גייען ארום, זיי ס'גייט זיי גוט, איי ס'גייט דיך עפעס אזוי גוט, דו ביסט דאך דאך די זעלבע, די זעלבע שמויגער ווי יעדער איינער. אבער ביסט גערעכט, און מען קען האבן טענות, ווער האט דיך געגעבן די רעכט ס'זאל דיך גיין גוט, ווער האט דיך געגעבן פאר יוסף די רעכט, און מען פרעגט אזוי א קשיא, ער האט זיך הנאה, ער האט זיך הנאה אין מצרים, ווער געבט אים די רעכט, גיי מוטשע זיך, איי, ס'איז א סכנה, מען קען נישט אזוי גיין צו יעקב, ס'איז נישט פשוט, זיי זיך מתגבר, דאס איז דאך דיין, דאס איז דאך דא א פראבלעם דא. יוסף זאגט, רבונו של עולם, צו מיך קומסטו מיט טענות אז ס'איז דא צרות, צו מיר, ענק האבן מיך געמאכט די צרות, איך בין די גרעסטע סובל פון צרות, פון די עמל ויגיעה פון די וועלט, איך בין די גרעסטע וואס פארשטייט דאס מער פון יעדע איינע, און טאקע וועגן דעם, און מתוך דעם זאג איך, אז איך פייף זיך אן פון די גאנצע זאך, איך גיי זיין בדביקות, איך גיי מייחד זיין יחודים אין תפיסה פון מצרים, און איך גיי פותר זיין חלומות, פותר זיין חלומות מיינט מען דארף האבן א געוויסע השראה, דאס איז דאך, דאס איז דאך די עומק הזאך, אין מצרים האט אסאך מענטשן געוואוסט וויאזוי צו פותר זיין חלומות, און די שר המשקים זענען אבער געווען אין די אין די תפיסה, אין תפיסה האט קיינער נישט קיין קיין גוטע מוט, קיינער האט נישט קיין מוחין דגדלות, איז מסתם זענען זיי, ווען זיי וואלטן געווען אינדערהיים וואלטן זיי אליינס געקענט פארשטיין פותר זיין חלום, אבער אין תפיסה וואס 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 טוט זיך דא? יוסף קומט אריין און יוסף זאגט למה פניך רעים היום, פארוואס זענט ענק צובראכן? יא ענק זענען אין תפיסה, באט סאו וואט? וואס איז א נפקא מינה? די גאנצע וועלט איז איין תפיסה, אלעס איז, און ווען מ'איז אינדערהיים האט מען צרות, ווען איך בין געווען ביי מיין טאטע אינדערהיים, ס'איז געווען די בעסטע מצב אין די וועלט, האב איך געהאט צרות, מיינע ברידער האבן מיך מקנא געווען, דו מיינסט ס'דא עפעס א פלאץ אן צרות? דו מיינסט ס'דא עפעס א, ס'דא עפעס א וועג אן צרות? נישט דא, איך איך פארשטיי אסאך בעסער די שבר פון דער וועלט, איך פארשטיי אסאך בעסער די צרה פון דער וועלט, און איך ווייס אז ווי מען וועט נאר זיין וועט זיין צרות, און און טאקע וועגן איך פארשטיי עס בעסער, און עם כל זה בין איך זיך מתגבר, דו קענסט האבן טענות אויף מיך, איך האב זיך מתגבר געווען, איך פייף זיך אן פאר צרות, ניין, איך, ס'איז מיינע צרות, ס'איז מיינע צרות, דיינע צרות און מיינע צרות זענען די זעלבע צרה, און איך בין זיך מתגבר, איך בין, איך האב אזא מין מורא'דיגע כח, אזא מין מורא'דיגע התחזקות, אזא מין מורא'דיגע דביקות, אזא מין מורא'דיגע מקום מוחין, וואס איך קען זיך מתגבר זיין אויף די אלע צרות, איך קען זיך אנפייפן, איך קען. איך קען מאכן שבת, איך קען מאכן איש מצליח, איך קען מאכן ויהי השם את יוסף, אפילו ווען איך בין אין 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 מצרים. דאס איז דאס איז די דאס איז בעצם די תירוץ, און ס'איז זייער וויכטיג צו כאפן, מ'טאר נישט ווערן נתפעל פון די טענה אז ווער ס'זוכט דביקות אדער ווער ס'זוכט, אסאך מענטשן האבן די טענה, און ווער ס'זוכט, דו גייסט גיין צו א קבלת שבת ווי מ'זינגט מער, אה, דו ביסט סתם איינער פון די חברה וואס ווילן זיך לאזן וואויל גיין. יא יא, איך וויל, און ווייסט פארוואס איך וויל? ווייל די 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 גאנצע די גאנצע וואך טויג אויף כפרות, די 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 ממלא זיין די חובה פון ארבעטן מיט זיך מוטשען אויף די גאנצע וואך, דאס איז גארנישט, עס איז א פראבלעם, איך פארשטיי ס'איז אסאך איך בין אסאך בעסער טועם די צרה די פראבלעם ווי דו ביסט, און וואס זאג איך, יא מען דארף מען דארף זיך אויף דעם קען מען זיך מתגבר זיין, אויף דעם גיי איך זיך מתגבר זיין, ס'איז מיין זאך אז איך בין זיך מתגבר אויף מיין אייגענע אויף מיין אייגענע שברון לב, אויף מיין אייגענע צרה בין איך זיך מתגבר, איך בין זיך מתגבר אויף דיך. איך ווייל איך בין נישט עפעס קעגן דיך אז דו ביסט נעבעך מוטשעט זיך און איך מאך א מאך א לעבן, איך בין זיך מתגבר אויף זיך אליינס וואס איך אליין מוטשעט זיך און איך פארשטיי מוטשע זיך אפשר מער פון דיך און איך און איך מאך א לעבן. און ס'איז אזוי און די זעלבע זאך אין אין אלע מיני פראבלעמען וואס מענטשן האבן, און יאסי האט געזאגט איך זאל רעדן וועגן די איזשביצע, ס'איז דא אזא מין ס'איז דא אזא מין טענה וואס מענטשן האבן, למשל. אז די חסידישע אידן זאגן אז מ'האט געטון א עבירה, דאס שטייט גראדע אין די דער שינאווער רב זאגט אויף ועתה אל תעצבו, אז אז ועתה לשון תשובה, און דאס וואלט זיי געזאגט, מ'טאר נישט טון תשובה בעצבות, וואס בעצבות, מ'האט זיך צובראכן, ענק האבן מיך פארקויפט אין מצרים, ס'איז געווען אזא חורבן, ניין, ס'הייבט זיך נישט אן, דער אייבערשטער האט אלעס געמאכט, כי למחיה שלחני אלהים לפניכם, ס'איז אלעס אלעס בהשגחה פרטית, אפילו דער חטא וואס ענק האבן געמאכט איז השגחה פרטית אז מ'זאל קענען האבן צו עסן, וועגן ולחיה ולא נמות. דאס איז דאס איז די וועג פון תשובה טון, דאס איז דאך די די איינע פון די שטערקסטע מערסטע מפורש'דיגע פסוקים פאר די פאר די מהלך פון די איזשביצער רבי אז אז דאס הייסט תשובה. אבער וואס איז די טענה קעגן דעם? וואס פרעגט האקט מען קעגן געווענליך מענטשן האקן אויף די אויף די געדאנק, מענטשן האקן אסאך מאל אויף דאס, אה דו ביסט דו לאזט זיך וואויל גיין, דו מאכסט זיך א טאג, יא אלע דיינע חטאים האט די אייבערשטער שוין געוואלט לכתחילה, עס איז א חלק פון די פלאן, מען דארף זיך נישט ווערן צופיל צו טון מאכן, דארף נישט זיין צו צובראכן. און וואס איז די תירוץ אויף דעם? עס איז פשוט נישט אמת, און ווער ס'ווייסט בידיעה, מענטשן וואס וואס לעבן מיט די זאכן, ווער ס'לערנט די די תורות און ער פארשטייט וויאזוי זיי ארבעטן און פון וואו זיי קומען. ס'קומט פון אסאך א גרעסערע שברון לב, דו מיינסט אז דער איזשביצער רבי האט נישט פארשטאנען שברון לב פון עבירות? דו מיינסט אז דער איזשביצער רבי האט מיקל געווען אין די חומר פון די פון די צובראכנקייט פון די וועלט, פון די צובראכנקייט פון מענטשן וואס פאלן אדורך זאכן אין די וועלט, און וועגן דעם זאגט ער אה, ס'איז נישט ס'איז גארנישט, ניין ס'איז פונקט פארקערט, ער פארשטייט אסאך בעסער, ער פארשטייט אסאך בעסער די חורבן פון די וועלט, ער פארשטייט אסאך בעסער די חורבן וואס מיינט א מענטש האט געטון א עבירה, די גאנצע פלאן, די גאנצע די גאנצע זאך וואס מ'איז דאך געקומען אויף די וועלט צו צו ערגעץ אנקומען און ס'איז נישט געלונגען, אונז פארשטייען אסאך בעסער אסאך טיפער די די חורבן די די צרה וואס איז דא דא, און טאקע וועגן דעם, טאקע ווייל אונז פארשטייען עס טיפער, וועגן דעם זענען זיך מתגבר אויף דעם, וועגן דעם דארפן אונז זיך עס מתגבר זיין אויף דעם, און וועגן דעם זענען זיך מתגבר אויף דעם, און דעם וועגן דעם זענען אונז זיך מתגבר אויף דעם מיט די טיפסטע. מיט די טיפסטע פתרון, מיט די טיפסטע סעלושען וואס איז נאר שייך. דאס הייסט, ס'דא איינער וואס ער לעבט זיך אין אזא מין, אזא מין מסודר'דיגע בעל בתי'שע וועלט, יא, מ'האט געזינדיגט, מ'האט זיך צוקריגט מיט גאט, און מ'האט תשובה טון, מ'האט זיך צוריק געטון, און ביי אים איז אלעס מסודר, ער איז א גאנצע, האט א גאנצע הארץ, גאנץ א גאנצע הארץ, נאכדעם ער האקט אויף איינער אנדערש, וואס האט א צובראכן הארץ, פי פי אלף, אזוי ווי יוסף, יוסף זאגט, דו מיינסט אז איך בין, איך שטיי אזוי שטארק, דו ווייסט נישט, אבער. יעדע מאל ווען איך האב געשפילט די שפיל, דריי מאל אינמיטן, האב איך זיך נישט געקענט איינהאלטן, איך האב זיך באהאלטן, ויבא החדרה ויבך שמה, איך האב זיך באהאלטן אין מיין צימער ווייל איך קען נישט אמת'דיג אויסהאלטן די די צובראכנקייט פון די וועלט, איך קען נישט עכט אויסהאלטן די סיטואשען פון מיינע ברודערס און מיין טאטע מיט די אלע זאכן, ענק ענק האבן נאכנישט געוויינט, יא ענק האבן געזאגט מען דארף תשובה טון, אבער ענק זענען נישט אין די מצב וואס ענק קענען זיך נישט באהערשן, ענק דארפן זיך באהאלטן, ענק דארפן גיין גיין ערגעץ וויינען, די די בעל הבתישע איד וואס דו האקסט אויף די. איזשביצער חסידים און די ברסלב'ער חסידים וואס זיי זאגן אז די עבירות האט די אייבערשטער געטון. דו האסט נאך קיינמאל נישט אין דיין לעבן געהאט אזא מין סארט חרטה, אזא מין סארט צובראכנקייט וואס וואס ער האט ווען ער האט א עבירה, ווייל ער פארשטייט דאך אמת'דיג וואס טוט זיך דא. און טאקע וועגן דעם זאגט ער, טאקע וועגן דעם איז ער אסאך מער פרייליך נאכדעם, טאקע וועגן דעם טוט ער אסאך בעסער תשובה, טאקע וועגן דעם קען ער תשובה טון, קען זיך מחזק זיין מיט אזא מין אור, מיט אזא מין. מיט וואס וואס איז טאטעלי אמת, אבער ער קומט נאר אן צו די טיפסטע אמת, צו די אמת וואס זאגט אז ס'איז אלץ נישט נפקא מינה, נישט קיין נפקא מינה, מען קען, די שטאט קען פארברענט ווערן, איך קען זיין איך וועל אליינס פארברענען די שטאט, און איך טאנץ נאך אלץ, איך טאנץ נאך אלץ, נישט ווייל איך בין מזלזל, נישט ווייל איך פארשטיי נישט די שברון לב פון די וועלט, איך טאנץ נאך אלץ, נישט ווייל איך בין מזלזל אין די אין די פלאגעניש וואס מענטשן פלאגן זיך אויף די וועלט, איך טאנץ שבת נישט וועגן דעם, נאר נישט ווייל איך פארשטיי נישט, נאר ווייל איך פארשטיי יא, און ווייל איך פארשטיי אז די איינציגסטע וועג צו דורכלעבן, אנדערע מענטשן אפשר קענען זיי, זיי לעבן זיך גאנץ גאנץ פיין מיט זייערע עבירות, יא זיי האבן תשובה, זיי לעבן זיך גאנץ פיין מיט דאס אז די וועלט איז דא פול מיט צרות, אונז לעבן זיך נישט פיין פון דעם, אונז דארף נעמען די שטערקסטע דראגס, די שטערקסטע דראגס פון פון גילוי אלוקות, די שטערקסטע דראגס דארף מען נעמען כדי צו קענען. ממשיך זיין לעבן, און טאקע דעמאלטס לעבט מען זייער א פרייליכע לעבן, זייער אזויווי א העכערע לעבן, ס'איז טפח מעל הקרקע, ווייל אויף די קרקע האט מען נישט געקענט לעבן, ס'איז אזוי, מען האט נישט געקענט, ס'איז פארברענט, ס'איז נישט קיין וועג. און דאס איז די די דיאלעקטיק, די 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 כאילו די סתירה וואס איך וויל ווייזן אביסל די וואך, וואס איך וויל רעדן וועגן די וואך, אז די די צדיקים, די יוסף הצדיק'ס, וואס ס'זעט אויס זענען מורא'דיג מנותק, ס'זעט אויס זענען מורא'דיג אדיש, זענען מורא'דיג, ווי אזוי מ'זאגט. אדיש, זיי פייפן זיך אן, זיי פייפן זיך אן אויף די וועלט, ס'איז נישט פשט זיי פייפן זיך אן אויף די וועלט, זיי לעבן זיך א גוטן טאג אין זייערע געדאנקען און זייער, ער טראכט א גאנצן טאג אין תורה און ער קעירט נישט וואס עס געשעט, ווייל ער קעירט יא, וועגן דעם מוז ער נוצן, מוז ער, מוז ער האבן די הצלה, מוז ער, און נוצט ער עס טאקע, קומט ער אן צו די הצלה, צו די פתרון פון פון דביקות, צו פון התחזקות, צו פון וואס עס זאל נאר זיין, פון ידיעה. און וואס דאס געבט אים א כח צו קענען לעבן, און דעמאלטס, דאס איז די, דאס איז די וועג פון די צדיקים, פון די מענטשן, פון די יוסף הצדיק'ס.